USA hi lo, Malaysia la omte zong na ngai thei ta ding hi. A maw na ngai thei ta ding hi. YouTube pan hi aw. Aw le, aw le. Lungdam huai e, tam pen. Gam tuam a omte a ding a pen letsong hi aw. Ok, leitung bup a om ka mipite, tuni Khangtha Media lawmkhawl page pan khat vei na mawk kia ung ei. Tuni Khangtha Media in pulgem khat, vai khat ang nei ingin, tuni USA om hi i mite sungah la phuak siam, la sa siam khat i nei i aw. I sanggampa tawh tuni holimna ang nei va ungin, amah tawh dawhna le dawnna cite tomkim khat i mite a dingin phattuamna om kha leh cihna tawh i aw, kidawhna le kidawnna khat ang nei gel vangin, tua ciang le i sanggampa, tuni i sanggampa min pen Ma Khai hi vanin, kei a dingin pen a ve a phungte ka na kankan ciang ua pen koima dang na hi loin ka pu lamte na hi ciangin ken Pu Khai cihna han vangin, a masa in ama Pu Khai pen USA pan hinin, kei pen Malaysia lang pan hinin, kimeisenna khat ama neisa masa vain, tuni Pu Khai, Khangtha Media a dinga hun tam banga nei pia thei i aw. Khangtha Media in nang tungah, Pu Khai tungah lungdam ang ko masa ung ei aw. Hi vanin, nang le nang mipite tungah nang i na kimeisenna zo zaza khat i aw, na khua i zong, na ve i zongin, na min i zongin, nang i hoisana zat ciang khat kimeisenna khat nei aw le i mipite tungah. Ok, lungdam e le. Shalom, shalom, shalom ci le, gambup a om Zo tate, Pasian min tawh nang khutsa masa ngei. Kei ka min pen Mang Lian Khai hi in, lawm le gual in ei hat ta ciang le Mang Khai ei ci hi i aw. Ka pa pen Vum Khen Thang hi a, ka nu pen No Khan Cing ahi hi. Tua ciang, kei pen ka pianna pen ka pa galkap sungah meithal a na piangin Khampat khua ah na khangkhia ing ci, tomkimin tam ciang gen thei ngei le. Ok, lungdam e le. Tam dana meisenna nang bawl thei zia in mipite ai tangin lungdam ko ingin, ang dong suh ziauziau lel vang ei. I pulgem meise, i pulgem gangsa suhsuh ziau vangin. Kang dawn nop masa pen bang hiam cih leh, nang pen music la phuak la sa khat na hi ciangin, tami music lang la lam bang pansa nang uh masa hiam cih khat, mipite tungah nang gen thei masa dih. Gen thei vang e. A masa pen le tapidaw i hi dungzui in le ka pa na piangtha in Pasian thu le Pasian late tawh ei panta in le ka neu lai kum 5, kum 4, kum 5 pawl dingin le lup kawmin le Pasian la ngai note ei na sahpi in. A nihna ah mipi mai ah ka sahna ah, 1989 pawl hi tuikhal kum 10 pawi ci leh kikhial sia i aw, tua mi sungah biakinn sungah na sa ngai ing Pasian phatna khat. A thumveina ah Khampat Miracle AG pawlpi pansan le 1997 kuma Singso Service ah khatvei na sa ngai ing i a, thumvei na sa ngai ing e le. Hi vanin a bana la phuak lamsang e le. Tua mi haw in la phuak haw na phuak tai hi ci le la phuak ang kinua pat ne ci dan khat nang gen thei lai dih. Hum mi lai bel kineu lai in guitar ki-uh pan le a kisa thei, a kitum thei pan hi in phuak nai singin ka la phuak kum pen 2005 kum pansan le na phuak ing ci i a. 2005. Ci lei, ci lei. A masa in tu laita nang kitheina ci ve i aw, nang kithei deuhdeuh i Zote nang theina pen Zo Tawi Lian Uh Khu. Zo Tawi Lian Uh Khu la ding sa. Tami pen nang phuak ci lei i aw. Tami Zo Tawi Lian Uh nang phuakna bang e, nang phuak laita in hei dana khansa chet a nang phuak a, i Zo nungak tangvalte dinga Kawlte a min le a nga dana nang phuak mah hi ci le nangmah in kudai na khansa ngai mah ci dan khat i aw. Zo Tawi Lian Uh pen mite in tu laita a deih mahmah la khat hi cianga i aw. Tami thu khat tomno khat nei gen thei dih. Gen thei vang, Zo Tawi Lian Uh pen keiman ka phuak lian in keima i khansa chet, ka nu tawh ka khansa chet khat ang puh ci vai i a. In tua mi le bang khat i min, i Zo min pen Pasian ei piaksa hi ci i aw. Sianmang min vawhsa hi ci khat pen, tua mit diadia Pasian in thupha ei piakna ka mi gelh, a dihkai le kei khansa ciat i aw. Tua cia ka angkawi aw, kei a din pen Zo Lian Uh aw, Lai Lung Mawng aw cia ka na gelh hi in, kei khansa ciat pen ka nu uh tawh ka khansa ciat uh. Ka nu ka ngaina ci vai i aw, tua mi hamsatna kawm le lunghimawh sin, gualzawhna ni ang tang ni ta ci, khansa ka na phuah hi le. Tua le tam, tami Zo Tawi Lian Uh pen na la phuah lai la, a tawpna lang hi de, panna lang hi de, tu laitak le ci na la phuah teng lai la pan. Nua kum 2014 kum a hi i aw. 2014 kum a hi. Tua mi masangin pen la hon khat phuah zo i aw. Tua mi masangin la pen phuah ta. Tua le, tu laitak la na phuah mawngmawng la dawng bangzah cing tai ci nang en thei de le. Tu laitak letsi la ka nei pen gamngai la dawng thum le nu le pa itna ngaina le kitenna late le dawng 40 i aw, Pasian min phatna, gospel song le praise worship hi ta le dawng 40 val om e. Dawng 40 val. Ci lei. Worship Pasian la pen le i ca i ken gamngai la le nu le pa la ci haw le Pasian la pen koi zaw pa ci tam zaw de na la phuah lai la. Ci gen lei gamngai la pen dawng thum. Nu itna, nu ka tapna le pa ka tapna tawh dawng nga ci to. Dawng nga ve. Kitenna la dawng guk. Dawng guk. Ci lei. Dawng guk, 24 pen, 34 pen, dawng 34 pen gospel la le. Gospel la lang di ve. Oh. Tua le Pasian la na phuah zaw sua ding tai aw. Pasian la na phuah zaw sua ding tai. Tua le, tu laitak album khat na bawl hi lo ma, ka zana. La hi ma. La zong na sa in, album khat na bawl in. Tami album tawh kisai tawm khat nei gen thei de le, mipite nang sianpia thei de le. Sianpia thei mai nge, tu laitak ka la bawl pen hi le, tana. Na Awhum kici i aw. Na Awhum, Lapite a gol 19. Neu 10. Tang 5-na. I aw. Tang 10-na hi. Tang 10-na. Hi in, USB tawh, motor sung, TV sung, laptop sung la hon thei dia ka bawl hi in. Tua cingin, tami la a sa pen, kei tawh, ka tapa tawh, ka mo tawh, i aw, ka mo Cing Neu tawh hi in. Mai ha a date 31 ni ciang le, thupha piakna lungdam kona kinei ding ci khat. Tam ciang gen thei vang i le. Mai ha a date 30 na ci pen. May ha i aw. May ha i aw, May ha 31. May ha 30, 2025 i aw. 31. May ha 31, 2025 i aw. Ok. Lungdam hoi e le tua le. Tua le tami khui pen lungdam kona nei zo lian le 31 ni ci lei. USA bup ah na bang ci hawm dih. A diadian tua mi sungah a tua ka bawlsa penpen kinga thei pai i aw. Tua ciang a day off le ka messenger pan san lo ei vai ha thei ci vai e. In phone ei set thei. Phone number pen 260-2583144 tawh a day off le ei vai ha thei. Aw. Tua le, USA ciang beh hi phot ding i ven. A dang bel Malaysia lang, Aussie, Singapore ci la bel phian zo nai lo ding i aw. Phian zo nai lo ding, a kisam o le i aw. Tua messenger hi maw, email pan hi maw. Ka ci bangin ei contact le i aw. Ka email pen makhai9@gmail.com. makhai9@gmail.com. Ok, tua pan sang ki contact thei dingin. Lawlawse pen a gen dan pen USA gambup ah a day 31 pan tami khui pen kinga thei ta ding hi aw. USA gambup ah kinga thei ta dingin. YouTube ah e le bangci hawh ciang le a ki en thei ta ding ci nang gen thei ding. YouTube ah zong Mai ha day 31 ni ciang i aw. Tua ciangin le lungdam kohna pen 31 ni Sani ni hi dingin ZCC live stream pan zong ki en thei kha ve i aw. Aw, live pan sa na en nuamte zong en thei. ZCC Fort Wayne. A khui zong pen tua mi ni mah kinga thei ta ding hi aw. YouTube ah zong pen tua mi ni a pan sa kiluan ta ding hi aw. Late gentehna gamdang USA hi lo Malaysia la omte zong na ngai thei ta ding hi. A mawhna na ngai thei ta ding hi. YouTube pan hi aw. Aw le, aw le. Lungdam huai e, tam pen gamtuam a omte a ding a pen letsong hi aw. Letsong ding dan hi nin. Tua mi hi vanin tua le. Tami a banah khat nang dong kia vang e. Tami music tawh kisai ah i mite tu laitak khangthate, khangnote tungah thapiak nopna nei ei. Music tawh kisai ah a uhte in i uh khat pen bangci le nei le i aw. Gentehna guitar uh i le guitar nei pai ding. Tua cianga la uh hi le zong amah tami lasa, la phuah ci le music pen khauhual banga om ton balong la i aw, kihual. Bangci le khauhual khat banga guitar i tum le la i sah lo ong phamawh. Tangthu kigen thei lo la, lasa kawm, guitar tum kawm bung in hi aw. Gentehna tangthu gen dingin la sa niam la ci lo hi thei lo i aw. Amah guitar pen tum unau khat i aw. Ong zawh ton ding i aw. Music i uh le la zong sa thei ding, zong phuah thei ding. Phuah thei pai sina le la i la dei ciangciang khat i sah nuam le tum thei ding. Bang zia he ci le mun zosia amah bangci le guitar tum na om lo la, i aw guitar tum thei na om lo la. Hi cianga eima la sah nuam khat pen eiman tum thei le i mipite a ding deihsa ing ci khat. Ok. Tua le khangnote a dingin la uhhuai na sa ei aw le uhhuai seng lovin na koi a kigim lua ei tami la uh pen. Mihing khat ci pen Pasian ei siam a kipansan talent siamna khat tawh uhna khat teitei nei dinga ei siam ta. A diakin bel ama thu mang ding, Thuhilhsia sungah a gol 12 sungah sim lei pen Pasian ei siam mihingte a siamna pen ama phat ding, ama thu mang ding ci hi cia. Ama phatna ah bang tawh kiphat thei hai, khutbetna tawh kiphat thei, lasahna tawh kiphat thei i aw. Hi cianga a thupite zui ding. Gentehna phat nuam i hi le music tawh i tum thei ding kawm kisam hi ci ang gen nuam nge le. Aw le, lungdam huai le, lungdam huai le. Tua le i tu laitak na album pen a thuat konkon hi ta i aw. Na la pen thuat konkon hi ta. Poh khat haw khat i malep thei dei le mipite a dingin. Malep, malep thei mah ba. Khat haw khat ang vi ve le mipite a dingin. Ok. Bonus ci dan khat i aw. Ok. Bonus dingin mipite a dingin khat ang vi aw, na ngai vau ngei. Tungtang val le sim lei siamin singkung lopa piangsa Pasian, ni le a le a site pianna Pasian. Sim lei thei.